Къаййимас аьлла-кх, АллахӀа къинхетам бойла цунах: наха вовшах тоам бина, уьш вовшах кхачам бина хилча, хьо АллахӀа царна кхачам беш хиллехь. Нах дуьненах самукъадолуш хилча, хьо АллахӀаца самукъадолуш хиллехь. Нах шайна дукха безаш болчаьрца синтеме хилча, хьайн синтем АллахӀаца хилийталахь. Нах шайн паччахьашна муьтӀахь хуьлуш, царна уьш герга боьлхуш, сийлалла а, лакхалла а кхачийтархьама, иштта уьш хьийзачу хенахь, хьо АллахӀана муьтӀахь хиллехь, цунна дукха везаш волу лай хиллехь, цунна хьалхахь муьтӀахь хиларца дӀахӀотталахь, тӀаккха хьоьга кхочур ю хьуна сийлалла а, лакхалла а. АллахӀ Дала ма-аллара: баккъалла а сийлалла езаш верг, йолла сийлалла АллахӀан ю-кх. Иштта аьлла-кх АллахӀа: баккъалла а АллахӀана а, Цуьнан элчанна а, муъмин нахана а ю-кх сийлалла, делахь мунепакъ нахана хаам ца хаьа.